اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 59-нчу гьадис, гертиликни бёлюгюнде. عن أبي خالد حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. متفق عليه. Гьасили, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей, Аби Халид: эки сатып алывчу ихтияры бар бир-бирине сатып алгъан затын къайтармагъа, айрылып къалмай туруп, бир ерден бири-биринден айрылмай туруп. فإن صدقا وبينا, экиси де герти сёйлесе, экиси де баян этсе гьар бир затын, بورك لهما, экисине де Аллагь баракат салыр этген, في بيعهما, сатывунда. Огъар акъчасында, бугъар алгъан затында. وإن كذبا, экиси де бир-бирине ялгъан айтып, ялгъан айтып сёйлесе, бу айтса, онда 300 бар деп ялгъан айта. Бу айта, меники бек яхшы деп, меникини йимик ари ёкъ деп, бу да ялгъан айта, меники башгъа деп. Экиси де ялгъан айтса, айыпларын да яшырса, محقت بركة بيعهما, шолар этген сатывуну баракаты болмас, таяр деген. Гёресен дагъы, гертилик ахыры нечик яхшылыкъ бола. Шу гьадисден англашылды, гертиден де Аллагьгъа инанагъан адам, Пайхаммарны гьадисине инанагъан адам, айта тура Пайхаммар алайгьиссалам, баракаты болур шолар этген затында, тюз затны сёйлесе, айыпларын да яшырмаса, сорагъанда айыпларын да яда сорамаса да, шу бар айыбын айтса, айтмагъа тарыкъ экени де англашылды. Муна Аллагь ризкъыны береген, Аллагь баракатны салагъан. Амма ялгъан айтып, алдатып, ондан хайыр аламан деп айланагъан адам, о алгъан акъчасы артыкълыгъы, баракаты болмажакъ, алгъан акъчасыны башында да баракаты болмажакъ. Шолай, къардашлар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.